Intant, i oms di Nicanor a vignivin indenant cui sunôrs des trombis e cu lis cjantis di vuere. I oms di Jude invezit si butarin tal combatiment cuntri dai nemîs, racomandantsi e preant. Combatint cun li mans, ma cul cûr preant Diu, in faserin fûr no mancul di 35.000. Conte entoncs di chest spieli de potence di Diu. Finide la bataie, biel che a tornavin indaûr plens di gjonde, a riconosserin Nicanor, colât cu lis sôs armis. Al fo dut cîl e berlis e confusion. Po dopo, a benedirin chel che al po dut te lenghe dai lôr vons. Chel che al jere stât simpri, cuarp e anime, in prime linie a batisi pe sô int, chel che al veve mantignût pai siei paisans l'afiet de prime zoventût, al ordenà di cioncjâ il cjâf di Nicanor e la sô gjestre cul braç e di puartâju a Gjerusalem. A pene rivât, al clamà dongje dute la sô int e i predis denant dal altâr. Stant framieç di lôr, al mandà a clamâ chei de Acre e ur mostrà il cjâf di chel soç di Nicanor e la man di chel blestemadôr che le veve slungjade plen di rogance cuintri de cjase sante di chel che al po dut. Taiade la lenghe, al ordenà che le fasessin a tocs e che ur le butassin ai ucei, e che il salari de sô matetât al fos picjât denant dal templi. Alore ducj, cu la muse alçade viers dal cîl, a benedirin il Signôr plen di glorie, disint: Benedet seial chel che al à tignût mont il so lûc. Po al fasè picjâ il cjâf di Nicanor te Acre, là che ducj lo viodevin, par che al fos un segnâl stralusint dal jutori dal Signôr. Par finî, a deciderin ducj dacuardi, cun tant di avot public, che no si podeve lassâ passâ a buinis chê zornade, ma che si veve di fânt memorie al 13 dal 12esim mês, che te lenghe siriache i disin Adar, la dì prime de fieste di Mardocheo. Cussì, duncje, a son ladis lis robis in merit di Nicanor. E stant che di chê volte la citât e jere stade tes mans dai gjudeos, ancje jo o sierarai culì il gno discors. Se il componiment al è saltât fûr ben, al è ce che ancje jo o smicjavi. Se invezit al è di pôc valôr o masse ordenari, al è dut ce che o podevi fâ. Di fat, come bevi vin rût al fâs mâl, al impâr de aghe rude, cu la cuâl che il vin massedât cu la aghe al è gjoldibil e al dà un gust che al console, cussì ancje l'art di prontâ un discors a console lis orelis di chei che a lein il componiment. E culì che sedi ancje la fin.